Issin TV. Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV, tayi d la vidéo tis 161 deg sensla n Rwu Taḍsa. Nessaram ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin yelhan, ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement i ijdiden i d-innernan. Weltma-tneɣ Zina Germa, tura-yaɣ-d deg lkumantir, tenna-d les blagues s teqbaylit qqaren-asent tiqunaẓ. Nekk mi ɣriɣ lkumantir-inem, ssutreɣ ɣef wawal-agi deg les dictionnaires, deg imawalen n tmaziɣt, ur t-ufiɣ ara. Xersum, aytma yessetma s umata yettabaɛen la chaîne Issin TV, d ayen uɣen tanumi neqqar-d tiseḍsayin. Kemmi daɣen a weltma-tneɣ Zina, am d-iniɣ tanemmirt-im, atan nessen-d awal d ajdid deg tutlayt-nneɣ. Ayaw srid ɣer taḍsa n ccraḥa. Tikkelt-agi ad nuɣal daɣen ɣer tseḍsayin i ɣ-d-tceyyeɛ yiwet weltma-tneɣ, ur tebɣi ara ad d-nader isem-is, nqader awal-is. Ttuɣ tceyyeɛ-aɣ-d yakan aṭas n tseḍsayin deg wayen iɛeddan, ad s-iniɣ tanemmirt-im d tameqqrant. Nnak sin waytmaten d akniwen qeflen deg leqraya. Yiwet n tikkelt, aselmad-nsen n tefransist iketteb-d awalen deg uṭablu, iskaray-d lwacul-nni, inelmaden-nni yiwen yiwen ad d-qerran. Lmi sen-d-ikteb homme, yeɛni argaz, inna-yas yiwen uqcic qra-t-id. Iqra-t-id akken iwata, inna-yas homme. Yiwen n wakniwen-nni qeflen akken ittaḍsa zzi-s. Inna-yas homme, inna-yas a homme s taɛrabt ay aɛeggun, inna-yas imma-k ǧǧiɣ-tt kan deg uxxam. Iɛedda isteqsa-t-id netta ccix-is, inna-yas i kečč amek ara tt-id-teqraḍ? Inna-yas ḥum. Iɛedda inǧeɛ-it-id gma-s iqqim zdat-s, akken daɣen yeqfel. Inna-yas ay aɛeggun, inna-yas lawed lḥerf-nni amezwaru yettwanṭaq d H. Aselmad-nni isla-yas-d d acu i s-d-inna. Inna-yas aha qra-t-id aɣ-tt kečč ay uḥric. Inna-yas cum. Irra-yas-d uselmad-nni. Inna-yas lhar deg wasmi d-cfiɣ i d-iǧǧa baba ur cummeɣ. Meɛna telzem-it tkeffart, atan ma tpuṣaḍ alma cummeɣ. Taseḍsayt nniḍen i ɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ, nnak yiwen d limam, d ccix n lǧameɛ deg tmurt n Leqbayel, iceyyeɛ-as-d mmi-s l'invitation, ittili deg Kanada. Ihi mi wwḍen ɣer Kanada, sɛeddan-d ussan igerrzen, ḥewwsen, ẓran, walan, mi tesnayi ibɣa ad ifaṛes taswiɛt imi llan din imawlan-is, iɛella akka tameɣra d tameẓyant, lferḥ, iɛreḍ-d akk tawacult-is d leḥbab-is. Xersum imi d-ḥeḍren akk inebgiwen, qqimen-d akk lwaḥi, ttmeslayen, ttqeṣṣiren. Yiwen deg inebgiwen-nni ibɣa ad iqess ccix-nni n lǧameɛ akka s tmeslayt, ad iqeṣṣer did-s. Inna-yas amek a ccix, d acu i tenniḍ deg tmurt n lkeffar? Inna-yas d acu ara k-d-iniɣ, ad k-d-iniɣ tidet. Inna-yas wellah ar d tamurt n tezdeg, d tamurt n tterbiya, d tamurt n lqanun, d tamurt n lɛilm. Inna-yas Rebbi deg wawal-is, igul s zzman ar yexṣer wemdan, anagar wid yumnen xedmen ayen iṣelḥen. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ihi wid yumnen d nekkni, ma d wid ixedmen ayen iṣelḥen d wiyi. Tekker-d tmeṭṭut-is tessawel-d ad tkemmel deg wawal n wergaz-is. Tenna-yas laya-nni tettkemmil-d: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Tenna-yas nuni ttweṣṣin f lḥeqq, nekkenti tettweṣṣin-aɣ f ṣṣber. Irra-yas-d inebgi-nni. Inna-yas ṣafi kunwi ad tamnem kan, icaṭ-awen fiḥel ma txedmem. Weltma-tneɣ ay aɣ-d-iceyyɛen tiseḍsayin-agi, tenna-k yiwet n tikkelt, ruḥeɣ deg Lezzayer ɣer Bgayet deg lbus. Terkeb-d zdat-i yiwet n temɣart. Akken i yeddimari lbus s kra n cwiṭ akka kan, iteddu-d yiwen n lbus annect-ilat, ibɣa ad idubli lbus-nni deg wacu i d-nedda akkenni. Ladɣa, izga-d ɣer tama-nni, lkuṭi-nni anda i teqqim temɣart-agi. Tamɣart-agi tettwelleh ɣer lbus-nni, terwa xeẓẓer ɣer ɣur-s. Teṭṭalay, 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 tewhem. Umbeɛd kan teqqel testeqsa-yi-d. Nni teẓriḍ a yelli aṭruli-hin annect n leɛǧeb, iguma akk ad inneqṭaɛ. Tenna-k ɛeddaɣ sfehmeɣ-tt-id. Nek nniɣ-as labud a yemma, lbus-agi kif kif annect n waya annect n win. D acu kan imi la vitesse-nsen, tazzli-nsen kif kif, yiwen ur izwar wayeḍ, ittbin-am-d am akken ikemmil. Nek s wamek i tt-rran hit. Tenna-yi-d aɛṭikem ṣṣaḥa a yelli, atan terriḍ-iyi-d tarwiḥt. Ittbin-iyi-d a yelli annect n leɛǧeb iguma akk ad d-inneqṭaɛ. Wellah ar ɛelleɣ anezgum mi ara niweḍ ɣer ṭṭurna amek ara d-idewwer akk leɛǧeb-agi. Nek yiwet n teqcict taqbaylit n da n Bgayet, tusa-d yiwet n twacult deg lɛaṣima deg Lezzayer, xeṭben-tt-id. Ladɣa tiget deg lɛaṣima d Leqbayel, d acu, xilla zi-sen i yettwaɛerrben, truḥ-asen teqbaylit. Ihi, mi d-mqabalen twacult n uqcic akked twacult n teqcict, ttmeslayen akk wagar-asen, tawacult n uqcic-nni ttɛawaden-as-d i twacult n teqcict-nni amek gan s leɛwayed-nsen deg tmeɣra akked zzwaǧ. Taqcict-nni meskint tettṣennit kan, ur tessin ara mliḥ taɛrabt n ddarǧa, ad tefhem awal ad s-ruḥen sin. Tekker tessawel-d yiwet n temɣart d jidda-s n uqcic-nni. Tenna-yas nekkni deg lɛada-nneɣ, azekku i tmeɣra, tislit-nni ilaq ad takel lɛeḍmat. Nuni i tmellalin imi qqaren lɛeḍmat. Taqcict-nni mi tesla i lɛeḍmat-nni tenwa d iɣsan. Tenna-yas nekki jamais ad ččeɣ iɣsan. Testeqsa-tt-id yemma-s, tenna-yas d acu i m-d-nnan akka? Tenna-yas a bɣan ad yi-seččen iɣsan. Tenna-yas jamais ad tt-qebleɣ tayi. Axṭib-nni ifaq-as belli d afham kan ur tefhim ara. Ibɣa ad d-issers talwit, issefham-itt-id. Tenna-yas ma txafic, ma txafic. Tenna-yas ula d lǧaǧ ḥna nqulu lha lɛeḍmat. Taqcict-nni yerna-yas-d wayeḍ. Ula d lǧaǧa-ya deg leɛmer-is ur s-tesli. Tettɣil d ifraxen imeẓyanen-nnes akken i d-frurxen deg tmellalt. Tenna-yas: "Xaṭi, xaṭi, ur qebbleɣ ara, ur tetteɣ la lɛeḍma-s la ula d lǧaǧ." Tamɣart-nni tettaṣer, tenna-yas: "Obligé, d lɛada-nneɣ, ilaq ad teččeḍ." Axersum ikker lharaǧ deg uxxam-nni, gguman akk ad msefhamen. Lemmi sen-d-luɛan, nnan-as: "Tewjed lmakla, ɛdit-d ad tfeṭrem." S wamek i d-tersa talwit. Axṭib-nni akken i d-iẓra ssersen-d la salade zzi-s timellalin, iwehha-d imir ɣer ɣur-sent, nni-as: "Hadi hiya lɛeḍmat, hadi hiya ula d lǧaǧ." S wamek i yefra lexṣem. Taseḍsayt taneggarut i d-nextar deg tid i k-aɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ, nek yiwen d ilemẓi, ifuk-d leqraya, ibɣa ad izweǧ zzwaǧ-nni n zik-nni, iceyyeɛ imawlan-is ad s-d-xeṭben. Lemmi s-d-ufan, iruḥ tikkelt nnaṭnin idda did-sen ad iẓer daɣen ad iwali taqcict-ayi. Ladɣa uma d taqcict-nni teɣra daɣen irna txeddem. Ihi mi yewweḍ weqcic-ayi akked imawlan-is ɣer uxxam n teqcict, qqimen deg uṣalun ttmeslayen, ttessen lqahwa, bdan tameslayt imawlan n weqcic imi d nuni i iruḥen ad d-xeṭben. Ihi ttcekkiren deg mmi-tsen, nnan-as: "Mmi-tneɣ d uḥric, yeqra, ixeddem, d aneɛmar, aql-aɣ neṭṭalab-iken ad aɣ-tefkem taqcict-ayi-nwen." Issawel-d baba-s n teqcict, inna-yas: "Mmi-twen-ayi ɛla ḥsab wayen i d-tennim, ur nesɛi d acu ara ncerṭ zzi-s. Aql-aɣ neqbel-iken, nefka-awen-tt ma yefka-awen-tt Rebbi, yelli-tneɣ daɣen ur tt-ixuṣṣ kra, d tuḥrict, d tufhimt, tettqadar, txeddem leqdic n uxxam, irna tesɛa lxedma tettaɣ tacehṛit. Akka i nebɣa yakan ad xeddmen i snin, ad mɛawanen, wa ad isenned ɣer wa." Tuɣ yelli-tsen ur tt-iẓer ara akk unexṭab-ayi. Lemmi d-tekcem imir tewwi-d lqahwa. Iwala-tt d taṭuqtant, d tafuyant, annect n leɛǧeb kan, icuki. Akken kan i d-inna baba-s wa ad isenned ɣer wa kan, win idac. Ini-as: "Ah, asenned ur ḥsiɣ ara. Ataya ɛemmi, wellah ḥaca ma tsenned ɣer lḥiṭ ubiṭun d wuzzal." Tura ad d-uɣaleɣ ɣer tseḍsayin i wen-d-xtareɣ nekki, ssarameɣ daɣen ad wen-ɛejbent. Nniɣ yiwen wergaz yesɛa mmi-s d ameẓyan iɣar deg lprimar. Ibɣa ad s-d-ifk afud, ad t-id-ikkuraji, inna-yas: "Ma la tewwiḍ-tt-id d amezwaru deg la classe, wellah alma uɣeɣ-ak-d avilu." Lemmi d taggara useggas, rran-asen-d les résultats, atay mmi-tsen yuzzel-d ɣer uxxam. Inna-yas: "A baba," inna-yas, "wwiɣ-d amezwaru deg la classe. Tura i ttaɣeḍ avilu." Baba-s imir ifreḥ nezzeh. Inna-yas: "Awi-d ṭṭrek ad nẓer." Irra-yas-d mmi-s: "Amezwaru deg la classe-nneɣ wwiɣ-t-id. Atan ɣer tewwurt i yettraǧu, ad s-iniɣ ad d-ikcem." Deg yiwen uɣerbaz deg la région-nneɣ, tiget yan isseqrayen dinna d lxalat, d tiselmadin, mačči d inelmaden, aniɣer i yella yiwen d argaz akked unemhal n uɣerbaz-nni, d ldirektur d argaz daɣen. Deg sin did-sen kan i d irgazen. Xersum mi d-izzi le 8 mars, ass n tfaska n tmeṭṭut, tiselmadin-nni merra xedment taṣebḥit n wass kan, ruḥent. Iqqim-d imir ddirektur-nni d yiwen n ccix, ttmeslayen. Inna-yas ddirektur-nni: "I nekkenti d acu i nxeddem tura dayen, neqqim dayi weḥd-nteɣ? Iyya ula d nekkenti ad nkemmel ad nruḥ." Nekk ladɣa juste ṭṭfeɣ lposte travail, bdiɣ lxedma, kmasin ttsemmiɛen-iyi-d merra tawacult-iw, deg uxxam, leḥbab-iw, anda i ɛeddaɣ ay d-qqaren: "Ma ur tzewwǧeḍ ara tura, d acu i tettrajuḍ?" Nekk ladɣa imir ur d-yerriɣ ara deg lbal-iw zzwaǧ, laxaṭer nwiɣ ad ffɣeɣ lxareǧ. Taswiɛt i irad Rebbi ssebba ur iktib ara s wamek i zewǧeɣ. Ihi seg wass-nni uqbel ad zewǧeɣ, tawacult-iw akked yan i yefka lḥal rẓan-iyi aqerruy-iw. Akk tin mmugreɣ ay d-adren zzwaǧ. Kerheɣ iman-iw. Yiwen wass kecmeɣ yiwen uxxam n twacult-nneɣ, imi deg lweqt-nni ulac l'internet neɣ s akken i d-telfa kan deg l'Europe, mazal ur tekcim ara ɣer Lezzayer, nniɣ-asent i teqcicin i ufiɣ dinna. Nniɣ-as tin i d-yufan zzey-went la recette amek i tettmaga ḥelwa n Tterk, wellah almi fkiɣ-as-d 100000. 100000 i yimir ahat tettqabal iɛedda deg umelyun tura. Netta ladɣa xali deg teswiɛt-nni, illa iqeyyel iṭṭes deg chambre-is, nekk ur ɛlimeɣ ara. Akken i d-isla ssutureɣ f la recette n ḥelwa n Tterk kan, ildi-d tawwurt iɛeyyeḍ-d fell-i. Inna-yi-d: "Ruḥ ad testeqsiḍ f la recette amek ara tɛelleḍ axxam ad tzewǧeḍ am tuzzya-k." Nniɣ yiwen ixṭeb, akken i qrib d lefyunṣay, iruḥ ɣer la bijouterie ad s-d-yaɣ taxatemt n ddheb. Mi yewweḍ, ibedd ɣer la vitrine iṭṭalay. Lemmi d-iẓra yiwet n txatemt teɛjeb-as, iɛedda issawel-as i ubijoutier-nni, inna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, rwaḥ ini-yi-d acḥal ssuma-s." Inna-yas-d lepri ubijoutier-nni, d acu kan iɛella-s lepri ɣlay nezzeh. Argaz-nni issaɣel-itt yewhem, iɛedda iṣeffer. Imi yeẓra ur s-izmir ara i lepri-nni, iɛedda isteqsa ɣef txatemt nnaṭnin. Inna-yas: "I txatemt-in zdat-s i d-izgan akken ɣer tama tayeffust? Atan d tin i yerqiqen acemma fell-as, acḥal i teswa?" Irra-yas-d ubijoutier-nni. Inna-yas: "Tinna, tzemreḍ ad tṣeffreḍ sin iberdan." Akka ay aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ ɛejbent-awen. Ma tesɛim tiseḍsayin d agla-nwen, tɛacem-tent, mačči deg l'internet i ɣ-tent-id-tekksem, ceyyɛem-aɣ-tent-id ad tent-id-nesɛeddi. Ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen, mi ara d-nḥawec daɣen tiseḍsayin nnaṭnin ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna. Issin.